i jest w koledżu сейчас. I z miejscowości Zastaw. Jej siostra i gra jedna skrytka, była z nami na majsterni i tutaj przykładna śpiewa w chórze, a w tej chwili zagra na cymbałach. Kochani, kiedy w ubiegłym roku zobaczyli, nie, 2 lata temu zobaczyliśmy Anię,
I Hubert ją zobaczył, skomponował duży utwór z symfoniczną orkiestrą i Ania była w Polsce i grała na zamku z dużą orkiestrą kompozycję Huberta. Mam nadzieję, że kiedyś przyjedziemy i uda nam się to zrobić na Białorusi. A teraz jeszcze wielkie podziękowania dla Ani. Dziękuję. Wielkie podziękowania.